So I manuia lau whaafunga nei fo I tūlau le fiafi. Usi mai whaafunga le whaapoponga le nei o atamua a le Samoa Entertainment TV mai apia. Ua toi fo'i mai I Samoa le polkalame o le soifua manuia Medical Mission a le ofisa ambasa o le malo Amerika I Samoa. I lana whaamtalanga whaalawa I tele o tā uai le malanga mai o lana maenga o le ami whaaleo leo lo na fe iwa se lau walu surfai ngā lulu e whaatasi ma le maenga o le soifua malo lo I nā Samoa. E o fo atu au nanga whaapitoa. Ma whaatula I mai se malo si anga I whaatino I ngā ruenga e so o tanga I le soifua manuia o tangata. O le polkalame le soifua manuia na amata mai le tausanga I loa fe surfa e atangi ai le to mai whaapito tangata Amerika le au nanga le atau soifua malo loina. Whaapea fo'ina fisosani mai ai I a Samoa I vaenga tau I whale mai, whale leo whale mai I tua, ma si itia le lava sauni o whale mai. O le aso lua le aso tolu sifulu masina nei o Aparila, e mawai fisosani mai tangata whaapitoa nei mai Amerika, I mautanga se ngā so le tunu umo whaataltal noanga. O le soifua manuia mission e langolangoina la asanga tau I le puipuinga o le soifua le lei, ma le vainga o le tangata ua afia. O la asanga whaatino o le whainga o se tautonga o se mai, ma o onga whaal soifua maloloina. O le ono se fulu pasene o ainga whaifatoanga a Samoa, lo o afiala to watina e pua ai vau. Ma amata mai ai e le taita ingal whainga malo o iei nei e le fas, whaatua e le atua Samoa o tasi ona whaatama ia mea itua lo ai vau. Mai lava I lafu e o I tanifa o le vau po manu ua sili nifo mo le suatina I lunga o whai mataamu. Ai ole te te atu I fili e pe o ta I whau matangata. Ai ole o la matele ai nei e tau lele o nuu o I tū malo uma e 5 sfutasi o Samoa. Malawi lo ai le metotia ua whao ngā nei, le mai lei e le langa mai maia sapani. E pe se upenga ai te tau whaita inamu. E sisi ai whaafanga ngā pua ala loifo. E whawhanga I ai mea ola mōni mai aso I whaamasani I se lafu ai vau. A o il taime whaapa ui fwai I lalo le mai lei neti. E siriel se fulu ni manu e tau mia maloka ai. O le si tia o le whaitau o ai ngā whaifatoanga Samoa o lo o a fia pea tina e po ai vau. O ngā lulu e whaatan se fo I le asosio whaitoanga Samoa ma komiti whaitu malo e whaasafua atu iai mai lei. Pei o le siriel le lua se fulu lena tufa I le nei vai aso. Mamoli mau mai ai le minista fo whaato angam whainga whaiva le sunga niu ava eti malolo. I taimi nei o lo tu mau pēr le pēr o mea tua o lo whaala fua. Ma whaafita auri o maonga mo whaato anga I o tātou watuno. Ua whaale anga ina ai le tele o whaato anga. Whaai titia ai le mau o tau mawha I taimi uma. Ma whaai titia ai tupe maua whai whaato anga. E tu sangai ma le wha maunga ma le sai linga tau whaatoanga I le tau sanga lua o. E silia ma le ono se puru pasene o ainga whai whaatoanga. Ua lato ta ua le whale tonu ya lato wati nae. Ona o mea I tua lo wha ma o se lu tau ua afia ai lo tanto ngau mo ati nae mo se soifua manuia. Minista whaatoanga ni wama eti malolo. O tu manga I whanua Samoa mai anamua. O lo whaawau lava nisi o fiu anga. Ave I aile lato whaataua ma le puti I le tau singa o le tātou nganu. O vaenga ia na maua mai aile tele o muanga ngana. Ai o le oa ai o le ngana a Samoa. Ai mai se lava I tā alonga I le tai po whaatau tainga. A se a fiu anga I eise matatasi. O se lepa ngā malie. Ai o le whaatinonga o le alele. Pei ona mōli mawina mai pēa I le fiu anga leo manono tai. Ma tātou whasilingi ai sa tasi o tama whanau le fiu anga o manono tai. Le sunga si lupe whaafitai. Wale o toi nofo I manono ai o lona mausa lea sa masa niai o le alui a lele a le nu. Po o le whaango taina lea o le I asa. Po o le lau mei. Ia peo se kuma se ua masangel makongu ule fiu anga mangongo. Uyang ule kongo mangongo ia o le peo o le whaivalea e asi ai malo a sa ungi mu e masi se meo ye se a singa se ai kalesia pula se me fai ele ma fai nga misi le fai vale ka pengal fai vale a kaulele o le ale ngole faiva o le alele o le ale tai me alo ele faiva le o fa fe ona fai
ia le faiva le fai kwa au ma fai luma e o ka le le va afia na kuli la ia o isi fai ngol faiva le e fa e ave le me lo ka mu ka fola solo kwa au pe ali ai sia wau e kau ia ba e kau kulo sia wau ngali me au wau le sambi i kwa au ia i lolo ngai ko ai ngali Langa me o le au au. me ia ko al mo sambi o me fuki me pi e ko ai funga le au kwa au e me o ka pai me o la bisi io pi o me ngai ai ele ia e fa sangala ngai le va al kaukai yo ingala e rongo fia le ile ai ko o inga e mapi ele e koma ia yo inga e velo ile ile nga kau e velo ile O tau le e fai le faiva. E ma o ai ma sainga o se i fam kala ma le fainga le faiva. ia o le faiva e le so nga hadu skanga ka ile lo fai se faiva o sira fia fo ero fionga me ile va pe o mangongo uma fa ngoka ia ia au kau kai wa longa le fainga le faiva ma le faiva fo ile kau pule nga le pe kau pule ngisi wa a kau pule ka ai pe fai se kala ya ile ya se faiva ia ile upa sa mo funga ua asa ma se mai bau ki vanga nga kau pule sa wa ye kau kai masanga au kau kai funga le au la wa so swang ma la so sa fai valo al ngi vai kai i fai vas fai mo fia fai vai vas Lula ia faiva ia e kai fiangi ai mawo. e ova ma kai se fulu mon kupu la wa fika al kau kai vai al foi amal makai no va fika ho ia le faiva i fai ai le kau si ngol ngu al ngau mi malo fika ho ia ai lo lava wa e fa kau kai ngale aso Nga o mai lole iu ko i asa ia o le alfa ngai fa fengo fa mama. o le ia fa mama mai lumo ua ia fa mama e le ai vanga nga yo ko kai kongo le o le ia sai e le ai ka sambia ai fa nga pe o makai ai nga makai o le ko kongo le ai kungwa lunga la pa ko pe fa o le ke mi o la fa swa vai kungwa mama i lumai ko inga lunga fa ofu le pe al ofu le o le me kwa lo ia fa ngol ofu o le lau mei O le hale mangongi ma le manga ia kau mafa o le i asa. o le mangongi manga ia ke mi e vela mai ai pe o longa sua lai ko kongo le asa o longa sua pe au pe o le mangongi nga le kausa ia o ngai vai ke nui ka ko wa kuka wa fi kuka fo ngale wa fa kale pe falai i wa iska ka pe o mangongi pe le saunga ia o le saunga nga le makwa i se lau pase ngai ko ingam ka mangongo ai ko soi fu mangongo le mangongi o le ia kausa I te tonu se nuu o le whaiwhi au ai ave i ei wha alo longa. O le ale vaenga o le i asai ave ma le whaiwhi au. o le vaia o i lalo al piko i lalo le vavae e seo ngā papa i o le ngaki ngā whaiwhi au Le sanga muli o le ia. e sa ngā muri o le ia O le tangatala e pito atu i eilo na tāua i le nuu o le ale vaenga o le i ai ave i ei. makaulia ia e le upa sa mua e whaili e sai e yong apa e sai hui ngale ai ingi kongo swape au ia e kufala ia ngai e kufala ia le swape au pe o le lenga le ia kufang e sai kongo o le sua le kongo le pakua ia o kufala ia le swape au e fai fale le ofula fai mal mailo fai fale le ai ofula fai mal mailo ia alu longa swa vai la maopo e fai le ia ofule mailo fai le longa la maopo ia malu swa vai le swape au I le nei vai taimi ma le tau mawhai whai tete le tamate ina o le lau mei. O le a sau sila fia ma sau langona o le whaawawa o na tamate le lau mei ai o lea e kau mawhai ia le vaenga o se umanga e awangi koe whaamake inga le ia. ia mo le ia ka ko mala uma le manga kau male me o kam fai ngeli ia o makai ai male ku male angal mako ngongo pe o kofi mangongo ai ngal kai o ai ngal kai la ko wa makai ai mala ko wa ngang kau le singo fongo me se foi le alo foi fongo i malua mangisi fongo me o ile le misi langa au le au le o ia sa E se vai mea manono e tuufua ane ia ile lau mei. o sa yai kai mu lopa nga yai me nga kufu ai kai le moku ai kai mu lopa e sa yeli vai ke minga o ka faunga maua ya a o ke minga makua ya pai a o ke minga yo mo fo yo kele kanga ka ilo yai mai ke minga wa wola mo kele kanga ka wo fali lolo a nga sa mau wai fu lo mi las Se whaatalenuanga ma le tama whanau le fiu anga manono tai, sa masani o na alu i whatautainga,
po au faiva e velo ai le lau mei le sunga a silupe whaftai. Mo le mauina pea, e le na manono tai o lo lātou tau samia lei asa, e iei fo i awhio anga o savai o le lātou fo i lea matai ai o le lau mei. Se tautua le nā, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le ne fo i aso, e wha moe moe le lofo le tua tātou tui whiro, e fo i aso atai au se wha poponga,